o folofa fatala fatu mai manga le tunu I le tau nunga manuia fa manga luenga o le amatanga o le niva yaso kalama suro lama pe masini ai tato mafuta ile afia female afia tato fa malo ya mai sur fita I tungo le tato tunu mo fo stay me mo le ata mo fia ya tato wanga yaso fa mana tuino so fia o le fana mai o le pepper Christmas malo so fo manuia seta nai malo sunga kan malo hoi fa mo tu sa fe yaso toi fast fast tato tu vai ro le pavi mambe o tau sang ia ai ono le tele o me fai fa popo e ma ngor fama ia wale mere ia vo a tele me fai wa me foi a le foi ni me fai ia wa foi ia wa ia va ia va vele pe a le ni me fai fa malo al folau tatu tunu e o ia tele fita fa tai le ala sa tatu wasama ia o le lava e tatu te folau le manu o le tua fa malo foi ni tatu ainga mai mo mai so se tafol ke lope ngata I New Zealand au se Italia Amerika Hawaii so o se tafo mau mai le tau tua mala unanga le fakasate vi ma lo so fo nuia ma lo fo la mai se yo ne tatu ainga ya tunu wa afia le fa ma wa ma to sa moni ya o le lavo wa I ngono Christmas mai se ya le se fa ma yo ya ma to le me uma so no ngam to fi ma le me uma ya le pe ona yo tatu ainga ya tunu me mau ia fai foi o fia Christmas ia o lo ia I vavao no fa ma wa tulanga le ita to na na folding ala vai pa le ta o le we ta to ke si ai engalo ma dia tu no fam talang fa pena fam talang ali sa ya e fa malo I voi le ta po inga man no fotano lo fa lang fa ngal nga to fia le tu so fa ta ulang I ta yo e kale si ta si fa malo la wal fontele sunga ta fono lo su ta ya ale fa lo tus ya ma le tupe a pele o fa ngal le I funga fa lo le ofisa tu ton fa malo na yo tato ma tu pensione ala lo man malo ya fa pe fa na yo tato mo tu tos fa malo na tu ta poinga ya le wa foi mal manuia fa va sa fa me so tato tu ele nei tu la fa malo lava le tawata le ale faiva o le ale tu te sa nga ni aso malo non sa fa malo te tai o tato tu no te fa malo re ta po inga la malo ma siofo sui il fono sui tofia ma fatua fa pe foi fon fetalai ma parmeni fa malo te mai te parmia ma ka peneta me so fam sinsili ma malo fam sinonga fa malo fa urulungo mtanga luenga malo ngata leo pulenga company o pisinisi ma so se fa la putonga malo le fai vale de yasu malo te tu me se tele o tanga company mtanga luenga ia lo walo ia la tu fia le fa un o te sang ya malo non sai fa malo fora fa malo ne tato paanga ya fa malo mtanga luenga o pisinisi ala muri malepo fa pe ho company ale SOS o lang o ina per tato po kalame ya de un fe na tu mai la wala matangol ni tu sang si o pa ya mane tai ya fa malo tu tu so tato o tunu fa malo le sunga ya to le for hims mo le fa malo stino ya msalo le fo la mai mo mai tato tunu le ne fiafi ya manai fa fianga fa to fi mali mana vo fi a manga luenga sa fia ngai mo tato o tunu o legs le alela o upper body low body le la low upper body le pull. Okay, you can see it. All different sit up, leg press, 10 reps, and then move around. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Remember, this is the upper body. The last time we just finished the leg, but this is upper body. Move around. Here, legs extend. You can see this to build the muscle. The legs. That's good. Yeah, you can do that for the whatever part of your body you must do it. 10, 4, 6,
6, 7, phải câu. 8, Okay, yeah. 9. That's it. Okay. Mother, move up here. You can see this is very important. This is for your legs. That's it, yeah. That's it. You can see 10. That's for your lats. This is for your legs ascending. That's for your shoulder. This is all upper body. Upper body, a leg, the power. And this is your upper body. 10. Okay. Yeah, move around, move around. This is for the stomach. Okay. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Go, move around, move around. You can see all the legs, the stomach. You can do the back. You can see the shoulder up there, the chest. So this is all upper body we are working on. The stomach. You must have a good muscle in your stomach because this will control your breathing. Exercise is life. Famarstino Oleola.
whaftai sunga to le fo mo fa malos aftai mo fi au ia me so tau sia le leo so fo malolo ina fa malos tino le ola ia o tau longo ale stoi no to la foi fai la vai ia fia sta ia o fa nat ia wa le foi fa to au foi na pitch potol po ia o tau hon ia tau a me to le fo io fa tasi fa malos tino tau sampaleni ia o ia me uma ia o le loto a wa tato winga lo te to le fo pia o na vai le me tau sam e ai se me o ia le tau mafai ia sina fa malos tino na te po le ia no na tato fiola me lava o na tu lava le o tato e tau lava e wa te fai tu tipi no foi ia tau mafai tato te fia ia o tau wa la ngona foi tato le se ngole swing ole malos e lo se excuse me le te fai tu o no me ore tu putemin e man tu ale e tau mafapale ni sunga va lot o le si o li fi wo fa so fi sunga le fi we tau sam ia famile o ia la e dai e pula e fa tani o lu ia ona tu wa la ia ale fa fila le fa malo stino lo fisa le la e si la me o la lo mila lo le mosoi tau mata pongia ona me o tu ngau ina le manapa mo le ai mase me ai e man tu e mo mi fo e tino me ai e fa fanga i malos yo me la na tu peta si alta longa sunga be via ai lo mi lo la lo mo so oi al me tu ngau ina manapa o fa sa onga no me e le o tau sami pale ni lo le ai o le fua te tau le yo la tau sami e va be tu sala ti ai me pale a fai o le na fa spovi o le mo o le puale tau sa mingol po tau lan sui bia batu ia fala awe sui ia le pua o le moa batu sei e sui le simi ai le fa pe tu o ai o le tu o ai ai to i fuli ai o ven fa marsin iam to i fuli foi le fa marsin o fa to ala o fa marsin le fa ia o le tata ai no me o pro kafi ia o la tunela ia la umai ina la umai le o tata ai a fa mai le tala le al va ngale no fo matu ai so e fiu le si ia e vai le so tau songa e fiu le si ali na tata me na ia o tanga o matu ai tingu ia va ia na fo me e se al mo malo vali ese mo lo tia ia te lo tala fe unga le fa maro stino na o ta mana fe tau mana to ina mana lo matua o tau le o lima o matu tu tau le ini maso le tino hoina ia pio tamala na ya ngai ia tolo tau ile mo o ta mo na wa a fa long tata mi titi ia te le lavata mo e tu li me te fa ngai malo sunga hims ia o stamali fu o lolun sau e le alu su fa maro hims e te si sila ia mai fa funga fo ile tele o le sau le tu a tamali ia war fa malo so fo malo loina malo lo tu sau me se ne vai tau tu pui ia pe se fa ma el covid fluiva fa malo mtanga lu ngolo leo tini mu o le nia ia me se ne vai tau le to mostala la tamai tatu ke se tas ia pe ven fa tu ngalo matuana e voi po in fa tu puina natal wan me le tatu sa wa le fa mai wa mama ia e mai fa le o le lo fongia le tu su tatu a fai fo le na fa maunia mai lo official nia ia to e alo pulo le tau tuan tanga le ngor se fo malo loina o le nia ia mai la tu o lo ia tatu apitanga le fa no fo sia ia lo no wingo le tau mai o le le mai o ngai ngoi na wa na to mo maria tu ia fai ngo fia ia tatu ale nganga fa tai o so fo tau tu nei ni tu wa pe o tanga alo mo fa na ura tu a wa le na tupua fai lo i manga yo inga a wa na fa pe fa tamala yo termino pis ia ale fai nga foi la ngai ngoi ia wa na tanga tai le fa sa nga i mali tu so la to le la tu te talia ia yo ele pela ta to o le fai mai ia le ta to te va va malo to tua fa malo fo inisio ta to paanga so ni inisio ta to proclam le la mai mo mai inisio vivi inga pesenga
bi ingo le tua ia wa tātou tāpenanga mo le tātou tāpuenga. Yeah.
nisi na vi ingole tu pe mai mo si sila mai le tu e au ta pe na me ta fenga lo ya le wa pe no ta to fenga lo tu sa ni le onga kirsian le so le onga kirsian wa e fa casa ya ila lo ta inga sunga le fa win ya po le fa no fa sunga ya kirsoma si wala fa pa ina le tu la fa fonga sa mo ya ile ngata ta tu ta po inga e fa pe fo fa mo mo le tala le mo le ni fiaf O maia se o tātou tāpua i atu i le atua le nei afiafi, se o tātou tatalo mo le anganga pa ia. Anganga pa ia e lo mātou fisoso ani sili, le anganga e mafuta whaatasi ai le au whaatua ma le au pa ia. Mātou langona le atua le atua toa, pe a mātou puno nou la le anganga i luma lo mamalu ma lo sili ese. Mātou wala awatu, anganga pa ia e se ia fio maia, tau tō lua le mātou tāpua ingo le a whaia i lau a fio le nea fiafi, ina ia moni ma wha maoni, ma ei uai mea uma i lau lava vi inga lo mātou atua. Te talo lea e latu ia Yesu ke riso lo mātou li ima lo mātou whaola. Amene. O le whaitawina o le tuspa ia, o maua mai lea le whengingo fou, luka ma tā upu mua mua, o te whaitawina le foi upo e tolus fulu ma le iwa, whaangata mai le foi upo e fas fulu ma le lima. Luka ma tā upu mua mua, o te whaitawina le foi upo e tolus fulu ma le iwa, whaangata mai le foi upo e fas fulu ma le lima. Whaafonga maia o a fionga pa ia lo tātua li. Watula i mai Maria i o naso, wa faa tele vave atu i le atu maunga, le tasi a ai o yuta. Wa ulu atu foi o ia i le fale o Sakaria, ma alofa atu ya Elisabeta. Wa faa longo mai Elisabeta i le alofa Maria, o na oso ai leo le tama, i lona manava. Wa faa tumuina foi Elisabeta le anganga pa ia. Wa langa ia, wa leo tele, wa fapea mai, amu ia oi fafine, amu ia foi le a whanau mai ia te oe. Pe whape whea foi le nei mea, ina ua sau le tinao lo uali ia te au nei. Whaauta foi, o mai le leo lo walofa iau talinga, o na oso ai leo le tama i lo umanava male oli oli. E manuia foi le fafine e talitonu, e tau nuu mea ua whetalai mai ai le ali ia te ia. Ia wha manuia mai le atua le tātou whaitau ma wha longolongo ia nā fionga pa ia. Tu mau i le atua lona lava vi inga, nei maso uma se io o le whaavavau. Amen. O le launga le swafa mamalu o le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Whaunga aina le foi upo e fas fulu ma le wha, e whai mau tātou matua i le nei aso. E whapea lona whaitau. Whaauta foi, o mai le leo lo walofa iau talinga, o na oso ai leo le tama i lo umanava male oli oli. Manatu au tū mo tātou Samoa i le nei aso, pe o na whaasino mai le tusi whaitau aso le whakasa e whapea. Tau masua le oli oli. Tau masua le oli oli, leaps of joy. O le upu tau masua e mawhai o na whamatalaina o se vai e puna pea i taimi uma e le mate. O le tau masua o le oli oli, o le loto ua whaatumulia i le fia. O le langona o le fia lo loto, o le mawhamatalaina i le ngangana le tangata, ina ua alofaina i le atua, mawhamea alofaina i le atua i ona manuia.
O le oli ua tau masuasua ina ua mafuta faatasi o uso i le faatuatua i le alofa ma le aga lelei o le atua. E faapea le alofa o le atua iai tatou. O lona alofa e tau masuasua pea ina ia faamaliaina le galala o agaga o tagata. Faapea foʻi lona alofa tele i mea uma o lana foafoaga. O lagona ia na o ane i tinā nei e toʻalua o Maria ma Elisapeta. Ina ua mautinoa ua alofaina i le atua e auala mai ai le tapenaina o le faaolataga mo le lalolagi. O se tapenaga e leʻi faigofie auā o taimi faigatā ia o le olaga sa ola ai tagata iutaia ia ona pō. Taimi o le whaanoanoa ma le mativa ina ua pūlea i le mālo Roma o lātou anga nuu o anga whesootai ma whainga tau tamau ainga. I le taimi ma le sila whanga pa ia le atua i lona nofwali i lungai le langi ua te tau ai loa o na whailo atu lona mana sili ese i le lalolangi. E ala i le faa ea ina o e lima vai a e faa maua lalo ina o e faa maurulunga o le faa ea ina na a mata i fafine o e maua lalo la tūlanga i le vaai o tangata iutaia e peo Maria ma Elisapeta o se amatanga fou ma se suinga fou mo tangata iutaia uma faapea foʻi le lalolangi atoa. Ua maea ona failo atu le agelu iā Maria le tama o le faaolataga o le a auala mai iā te ia. Faapea foʻi ma le vavega ua faia iā Elisapeta i le atua o le fafine sa le fanau a ua alofa ina o ia ma fanau mai ai se tamatane. Ua faalogo ai Maria o na alu lea e asi o ia i lona fale. Na whaalongo atu Elisapeta i le leo Maria. O na oso ai lea o lana tama i lona manava ma le oli. O se feilo inga ua feofo tai le alofa o le atua o uso i le whaatuatua. Ma ua tau masua ai langona o le oli. A wā mana ia ina i le atua le tangata whaatauwaa, a o le whesini. Ai sea le mea ua oso ai le tama, ma le oli ina ua ia whaalongo i le leo alofa o Maria. Mana tua fo, o Elisapeta o le tina o le na te teu o le ala o le Mesia o le a fio mai, a o Maria o le tina o le Mesia. O le whaailonga o le anganga o le atua ua ngalue i le whaulu fale mai o le malama pa ia i le lalolangi. Ai peisia i ua whailoa mai ai a o le i whanau mai le tama o Ioane le papatiso ua manino ia te ia le wheso o ta inga o lana ngaluenga ma le Mesia o le a whanau mai a Maria. O le whailonga o le taunu unga o waloanga perfeta le atua i le whiangainga tuai e whaatatau i le mālo le Mesia wa a mata o na whaatu i le lalolangi. O le whailonga o le whialo whaninga o tama e tōlua i le na te teu le ala ma le tupu na te sāwania le ala. Ina ia wha mau whailonga ina i loto maanganga o tangata le tau masua le alofa tu noa o le atua. Ina ia tau masua le oli o le tangata i le afio mai o lo nalo pele to tasi. O le siri ese, o le faipule, o le atua malosi, o le tama o le whaavau, o le alii o le file mu. Samoa, ma lau whaafonga tāpua i le nei afiafi. A whai olo e mawhatia, a whai olo e whaanoa, a whai o whaasawa ina oe ma manua i whainga o le nei o langa.
o le kerisimasi o le vaitau o le alofa. O le vaitau ina ia tātou maua le file mua le atua, me ia tātou nonofo fealofani. O le winga le nā o le whaamanatu ina o le pepe fou o le whaolatanga i tausanga taitasi. Ia tātou langona matalia lo nā alofa tū noa e ala i lo nā alo pele. O le pule a le atua e whaafia o tātou loto. Ina ia tau masua sua le oli o le tangata e vi a te ia e le au noa. O le pule a le atua le nā. E sile atu na ilo sesi toi ngā pule o lo vevesi ai lo tātou atunu. Whapea fo i le lalo langi a toa. Ioe, aua nei ngalo o lo ngā lue pea le atua i tātou uma. O lo whaafafonga ma sila mai le atua i mawhatianga uma o lo whea ngai ma tātou. O lona lava taimi na te wha ea ina ai o e ua wha sawa ina. Ma vaai ma walalo i tutono le tātou sosa yete. Ai wha momo ina i e o whaia le amio leanga. O le pule le nā le atua. O tu ina mai a te oe maa u Samoa. O le anganga o keriso lo i tutono tātou loto maanganga. O tātou e teu o le ala o le ali. Tasi lea whaafi tāuli. Wali ali mai nei o na pō. O upu wa so ona lafo ya tātou uso atangata. O tau mi ai lo tātou wola au na mole ali i malona finangalu. Ia mana tua le talan whaato a whaitawina. O le leo alofa Maria. Na whao Sofia ai le langona o le fia ma le oli o Elisabeta malana tama. Ia vei tātou tangata o le malama. O whanau o le whaolatanga. Ina ia tau masua le oli o loto maangango tangata mo le atua. O Yesu Keriso. O ia e tau masua ai le oli o le loto le tangata. E ala ilo na whanau mai le nei lalo langi palapala. Le alava na o le sa tauro matanga. O avea nei ma sa tauro le manu malo. Ina ia ola oe ma ia ola fo ia. I le tau masua o lona lofa tu noa. Amen. Se o tātou pese le atua i le pese o saunia. Ia
Se o tātou te talo. Fo i le vi inga ma le whawhitai la wa fio le atua lo mātou te maha. Wai uma le manuia fuafuanga mga luenga uma sa fea ngai ai lo watu nuu i le nei aso. Whawhitai le li ie i lo tau singa ma lo mata i tū ya mātou ngā luenga i le nei aso. Taimi o tofu tofonga ma whawhita auli o lo fia i mātou. Pei tae wa e tū mawalunga pea mai tai mai mātou i le nei hafiafi tutonu a inga ina ia maua le mafutanga fia ma si atu ai le vi inga i laua fio le atua lo mātou te maha. Pawhitai le atua mo le feau le nei afiafi o mātou whalongo i lau whetalai mai ina ia maua se mea o ngā se le sona tāua o lo watunu ina ia wha mausalia i fo i le whātua ma ia tupu ai le lotu tele o tangata whātua e whaatino lo finangalo i lalo nei. Mātou whawhitai le atua i lo wanganga pa ia musu ia te mātou i mea te tau na mātou whai te ena mai leia le fili ma le ti apolo lo lama tia pea le ola ma le soifua o tangata. Ao le whawhitai sili le atua o lo walo pele o Yesu Keriso, le pepe fau o le whao le tanga, o whai matai ala o le au Kerisiana o oma, ia mātou nofo whealo whani ma maua le file mu ma le ami o tonu mai lau o fio, i le nei lalo langi le tu mau i lau o fio le vi inga, le whamanu ma le whane tanga, nei maso uma se i o i le whao vau. O a foi ne o mātou se maanga sala le nei aso, le atua alofa mai, ma whamaangalo i mātou le toto pa ia o Yesu Keriso. Ma ia musu mai pēla wanganga pa ia ia te mātou, ma o mai i mātou ia mātou whaia le ame o tonu, le mea moni, e tusa malo fina ngalo. Le atua tali mana oe, mātou tatalo le atua, ia whamanuia ma whaatasi lo watunu u nei Samoa i fuafuanga o lo totoe le nei afiafi. Ia tōla wapi au a ngelu pa ia ma pui a te lātou uma pe a lātou tōwha whai lo atu maota malau. Ia mātou wala whai le aso atai au pe a tusa malo finangalo. O le vi inga le nā le atua i la ufio. Mana tua pea ia mātou talosanga i eo lo mawhatia. Ma whano noa le nei vai taimi o na i la tau o whaasawa ina i pule matai tai whaasausili a lofa le atua ma musu ai la wanganga pa ia ia te i la tau i a la tau whaia le ami o tonu e pe o na tusa malo finangana i la tau fo i le atua o lo whano noa ma whatia o na o le maliu ma le oti wha maise ma wha mawhanawhana ia te i la tau na yo mātou ta māma tina mātou tua leo atoa le malosi tino whaafoisia lo lātou malosi ma whaafowina o lātou soifua e au na i lau fio. Le atua o mātou lata foi i le taimi e whaamanatu i nai le fio mai o lo walo pele to tasi le pepe fou o le kerisi masi ina ia mātou ia vea i le pepe fou ma whaola tanga mo tangata umai nei Samoa ma le lalolangi atoa. Mātou te talo ia le atua, e ala atu ia Yesu Keriso lo mātou li ima le whaola. A o le manuia ma le file mu o laua fio le atua le tamā, le alofa sili ese o Yesu Keriso lo mātou li ima le whaola. I le ma le mafutanga i le motusia ma lo wangang pa ia. Tu mau mai lea yo mātou lunga, ma lunga o lau whanau uma i le lalolangi atoa. Nei maso uma se i o i le whaavavau lava. Amen. Wa chai langil chato chaulang osi male whaafitai whaamanuina le lofo le tua lo nanga lelei na ia chapu aur so i fo male o la whaafitai chato tofi sunga le au i mai malua ele sunga e kirsoma se wala
whaafetai mo talo sanga, whaafetai vi ingo le tua, pe ona tapinaina, ia mese le whiau o le tala lei, whaafetai fo i le ofisa o Onkel Siano le kalesia whakasa, il whaatonu ma le mamalo o le tanga luenga, mo le tapinanga o tātou tāpo inga, mese le manta ngofia le whaasoa whaalenganga, tō matau tātou wola, ma ne whiau ne whiafi. Whiau ne whiafi, tau masua le ori. Mane. Ia, o le whamawhalawa, a whape o tau masua le, na uinga o oso I whawhamale. Tō masusu. Ua whamai o le. Ia o le I tātou te iela o vai teimi o tātou whatatalina o le. O le whamanatuina o le. Ia pi o tala I le. I le taranoanga le sa petama. Ia Maria. Ia mai taranoa. Lau whaamu ia tu ia sa peta ia Maria. Ia e wharangotua sa oso le. Tambai lona mana. Tambai lona manafa. Ia o le tāua. O le tāua I ni vai tāua. O le si foi la tāua o le whiau o le ne whiafi. Ia o le tāua o le tātou te ele vai tāua su whiafia. Te le I pāti ma whiafia. Ia e leo le tua inga oli foi le o maena o tua le whanoa no. E mwhai foi o na whaatino le oli le whaatasinga ma le ainga. Ia o mātua o whanau. Ta puai whaatasi le atua. O le oli siri na. E pe o na e tātou tāpo ingo nea whiafi. Whaafitai mo le whiau le tala lei. Meo se whatu e pau. Tupu maola. Se ele lei. Fua mai ni fua le wale atua malona malo. Leo tāpena mai. Whawhiafianga whalenganga. Tau ama le whiau le tala leo nea whiafi.
malo e la to na fa to ama o mai ta to pokalame ya onisi na fa fi nga fa le nga pe ona si sila mai mo mai ta to no e ta to na le sa ngole mur ne fa e sele asalla ya tua sele asalla ni vaita ya e fa su ya e foi la isipo o le matua vela ya talo sia ia ele ono fa ia ta to se afa ya ta to no wa siringa na me o fa ya o foi ai na tim yo ya o le nganga fa tai nai le tu ta to tele o ngala la se mu ngala ya le ta to te mawa ia swatim yo ta to ta no ho swatim mu termine o matua mafia fia ya arta wa fa su le pef yo awa o le sile awala tu poi fa ma ya fa tai le nga le tua le lava ma tia so fu mo le tau na sanga le mo ne fiafi ila to na wanga mo to malawa ila to na wanga mai fi awur po ya mai la to na fi ngai ma pati ai lo tang fi lava ma lo so fo tuanga fa mo le awa te tang o fo lo ta vale te le fa lava to ta vale tele me se na volan de vaita ba de weekend so na ma tune mo to tele lava fa la ve tau ta vale telefone mam so i fu wafia do ya si lei sfala vla ta vale la lo mai le loto ale kalesia katoliko le lungai pa wala ya na fu e matua pakale le na si ta vale ta pese no po serena e si fa ta vale na afia le ta tane na venta vale i lo na ia la vausu ya pia o faleolo po mo fanua o vale li na venta vale fa suava o le me maria la fa la vena ele la venta vale li la venta ai na matua i tau ngale la vena la velo no som tuan tu so o tapol la vele li wala la ve o tava ai sa la vele le do i ya pe va o tava le sa mo mai se angale le ya anisi o alo mafana o ngalu ya le tule ta wai ai fai te tango le avmalos o te tango fo lo tabal a wa le ala tu pulo fa la msalo fo ma wa le fa la vele lu ngolo penga tfa ilangi moto tutuila ya o le a fia ma fa no so fo e le ma fo wina a ma sha o la veve ta vale ele ngata ina fia le ta vale ala ve mo tanga ta sabani po si o le sai ta fala o le tu sili le na fa no ya o sa fe fu le ma ave le fu al fa tuanga na mo ne fiafi ale la mai mo mata to tunu pasi silang fala we tele fa tunu mai po kalami o sulu lam silsilang fa pa yaina le mal ta pai e fa ka sa mota o le ale le paia fa va atiwa au lo o paia ma malu fa le nganu fa le tala lei le mata mai le one le tia le mata sawa tu manua se ia pa ia le moto le tamai ta yo na fanua o le manu e le uia o le au le toi utu vai le pula iai ai o le au utu vai lolo e peio fo launga li tonga o sau fia le nei le manu na moe afsia ina watini lau o le faa moe sa la vasi iai le e kalesia le faa moe sa fau ma o lolo pitova ai i le tele o aso ma tau tūni matai po fea se lao le a tini tau wau ai o mātou mo ale o tini pa o le auto e pei o le fai vai o tū nei le fai la vi ia le atua whaafitai te talo whaafitai te apuai i le awa tele mātou te wala au whaaroa lor tuai i alo matama whanau o ainga wo mai masani ale nei e kalesia ina ia fio mai tātou te moni mawina ma patipatia le alofa tu noa o le atua ina wai umane manuia le tātou ngā luenga e ala i malu tā puai o lo tō wafio mai o le amau alunga malo ari iai li wha moe por kalame aso luas malua te sema luafe luatasi tari ainga male posiva aso luas matoru te sema luafe luatasi ono i le tāiao anga i le iwa i le tāiao ta lolo iwa i le tāiao anga i le iwa fasu ma lima le tāiao wha mawina o maau se furu i le tāiao sau ninga o le wha iaina o le malumalu sefuru tasi tōru sefuru i le tāiao tau mawhitanga ma wha alualonga alofangia e le atua pule au
e tai atu lo o tō soifua ma sa mātou wola i le aso wa tu poina. Whaia ma le whaarua tele, Reverend, whare vipe tana male e karesia e whakasa maota. Silsilanga, whaapaia ina o le maluta puai e whakasa maota. O le ale le paia whaava atiwa au loloa, o paia ma malu whaaleanga nuu, whaale tala le lei. I le amata mai leo ne leo fitia i le mata saua le tui manua, sa ia pa ia le maota o le tamaitai o nā whanua, o ala manu e leo ia. O le au le toi utu vai lepu la iai, ai o le au utu vai lolo, e peia fo lau ngā li tonga. O sau fia le nei le manu na moe afusia, ina watini lau o le wha moe sa la vasi iai le e karesia. Le wha moe sa fau ma o lolo pito ai, i le tele o aso, ma tau tūni matai, po o fea se lao le a tini tau wau ai o mātou mo Ale o tini pa o le auto e pei o le whai vai. O tū nei le whai la, vi ia le atua. Whaafetai te talo, whaafetai ta puai. I le awa tele mātou te wala au whaaroa lor tuai. Ialo matama whanau, o ainga, wo mai masani ale nei e kalesia. Ina ia fio mai tātou te moli mawina, ma patipatia le alofa tū noa o le atua. Ina wai umane manuia le tātou ngā luenga, e ala i malu tā puai. O lo tō wafio mai o le amau alunga, malo ari iai di wha moi. Por kalame, aso luas malua, te sema luafe luatasi, tari ainga male posiva. Aso luas matoru, te sema luafe luatasi, ono i le tāiao anga i le iwa i le tāiao tā lolo. Iwa i le tāiao anga i le iwa whasuma lima le tāiao wha mawina o maau. Se furu i le tāiao sau ninga o le whaapaia ina o le malumalu. Sfuru tasi tōru se furu i le tāiao tau mawhitanga ma whaalualonga. Alofangia i le atua pule au, e tai atu lo o tō soifua ma sa mātou wola i le aso wa tu poina. Whaia ma le whaalualo tele, Reverend, whare vipe tana male e karesia e whakasa maota. Silsilanga, whaapaia ina o le malumalu tā puai e whakasa maota. O le ale le paia whaava atiwa au loloa, o paia ma malu whaaleanga nuu, whaale tala le lei. I le amata mai leo leo fitia i le mata saua le tui manua, sa ia pa ia le maota o le tamaitai o nā whanua, o ala manu e leo ia. O le au le toi utu vai lepu la iai, ai o le au utu vai lolo, e peia fo lau ngā li tonga. O sau fia le nei le manu na moe afusia, ina watini lau o le wha moe sa la vasi iai le e karesia. Le wha moe sa fau ma o lolo pito ai, i le tele o aso, ma tau tūni matai, po o fea se lao le a tini tau wau ai o mātou mo. Ale o tini pa o le auto e pei o le whai vai. O tū nei le whai la, vi ia le atua. Whaafetai te talo, whaafetai ta puai. I le awa tele mātou te wala au whaaroa lor tuai. Ialo matama whanau, o ainga, wo mai masani ale nei e kalesia. Ina ia fio mai tātou te moli mawina, ma patipatia le alofa tū noa o le atua. Ina wai umane manuia le tātou ngā luenga, e ala i malu tā puai. O lo tō wafio mai o le amau alunga, malo ari iai di wha moi. Por kalame, aso luas malua, te sema luafe luatasi, tari ainga male posiva. Aso luas matoru, te sema luafe luatasi, ono i le tāiao anga i le iwa i le tāiao tā lolo. Iwa i le tāiao anga i le iwa whasuma lima le tāiao wha mawina o maau. Se furu i le tāiao sau ninga o le whaapaia ina o le malumalu. Sfuru tasi tōru se furu le tāiao tau mawhitanga ma whaalualonga. Alofangia le atua pule au, e tai atu lo o tō soifua ma sa mātou wola i le aso wa tu poina. Whaia ma le whaalualo tele, Reverend, whare vipe tana male e karesia e whakasa maota. Ia, o nisi na whaisi silang whalau i tele peo na mai mo meile tunu.